Inggih, Ida Dané sareng sami sané dahat wangiang titiang. Sadurung titiang nguningayang atur indik daging pidartan titiang, pinih riin ngiring sareng sami ngaturang pangastungkara angayu bagia majeng ring Ida Sang Hyang Widi Wasa, malarapan antuk nguncarang puja panganjali. Om Swastiastu. Inggih, Ida Dané Sang Rumaga Widagda Wicaksana sané dahat wangiang titiang. Pamucuk, para angga panuréksa wimbakara pidarta basa Bali sajeroning nyanggra Bulan Basa Bali warsa 2021 sané banget singgihang titiang. Ida Dané sareng sami, titiang rumasa bagia ring manah. Santukan ring galahé sané mabuat puniki, prasida polih kacunduk masaduajeng ring Ida Dané para angga pawikan wicaksana miwah angga yowana sawewengkon Bali Kulon, ngeninin indik wana buana pinaka prana jagat. Madulurin antuk unteng wimbakarané puniki, mawinan titiang nginggilang murdan pidartan titiang, inggih punika: Nincapang sewaka darma nangun wana kertih pinaka bantang nyujur kasukertan Bali Anyar. Yéning pacang maosang indik nyujur kasukertan jagat, punika patut kabaosang antuk pikayunan sané becik. Bebaosan miwah maparilaksana nganutin tetuek ajahan Tri Kaya Parisuda. Taler prasida ngaturang bakti ring Ida Sang Hyang Widi, masemeton manyama braya, sagilik saguluk salunglung sabayantaka, Wasudewa Kutumbakam. Utaminyané, sida nglestariang wewidangan iragané manut ajahan Tri Hita Karana sané kajua pramananing olih agama Hindu. Ida dané sareng sami sampun ngawikanin, rikalaning jagi nyujur kasukertan Bali Anyar wekasan, Pemerintah Provinsi Bali nénten surut-surut nyobiahang ring krama Baliné indik pamastika programnyané. Nangun Sad Kerthi Loka Bali melalui pola pembangunan semesta berencana menuju Bali Era Baru. Sané mateges nyanggra ngunikukuhin ngardi kaaslian jagat Bali. Tetujunnyané boya wénten sios mangda krama Baliné mapikolih urip sadianing rahayu, sukerta sekaligus manut sakadi prinsip Tri Sakti Bung Karno. Berdaulat secara politik, berdikari secara ekonomi, miwah berkepribadian secara kebudayaan. Kawéntenan puniki makasami mapaiketan pisan sareng visi utawi misi era baru sajeroning nginggilang wewidangan wewangunan. Tata fundamental Bali inggih punika Wana Bali, krama Bali, miwah kabudayaan Bali sané madasar antuk Tri Hita Karana. Punika mawinan titiang aturang pangargan majeng ring Pemerintah Provinsi Bali, utaminyané Dinas Kebudayaan, kasarengin antuk Lembaga Perlindungan Bahasa, Aksara miwah Sastra Bali, taler kawantu olih Panyuluh Basa Bali, nginggilang wana kertih sakadi unteng wimbakara pidarta Bulan Basa Bali warsané mangkin. Inggih, Ida dané sareng sami. Pamekasnyané manut pawilangan tattwa Hindu. Wana kertih, rauh wacananyané ngiring sira wibaga sajeroning Sad Kertih. Wana kabaos kadi wit utawi sumber panyucian wana. Patra sakadi entik-entikan miwah pretiwi sané mamalingga sananing leteh ring jagaté rauhing bencana gering agung sakadi pandemi COVID-19 kadi mangkin. Yén pradé nénten kaayong sumber-sumber alamé puniki, majanten iraga sareng sami nénten mapikolih santining kauripan sejahtera jagadhita. Wénten pawilangan ketiga manut kawigunan wana sané kasurat ring Pustaka Pancawali, sané makatujon ngwangun miwah ngupapira wana punika mangda setata ajeg lan lestari. Inggih punika Maka Wana, Tapa Wana, miwah Sri Wana. Maduluran antuk tetiga pawilangan. pinaka paru-paru dunia sané ngebag ajegan buana miwah genah sané dahat luih anggén nyimpen toya. Tiosan ring punika, wana mawiguna anggén nangun kalanglengan nyujur santi rasa miwah kaheningan pikayun. Ida dané sareng sami, kawéntenan iraga ring Bali dahat nyinggihang entik-entikan miwah kalestarian loka Bali. Punika mawinan taru pinaka silih sinunggil wangun pamujané sané katur ring Batara Wisnu miwah Déwi Wasundari. Pinaka cihna pamujané punika kadulurin antuk ngaryanin yadnya Tumpek Uduh sinunggil wuku Wariga. Kadi asapunika, taler sampunang lali anglarang upacara wana topéh. Minakadinipun mapapada, mapeselan, miwah mulang pakelem ring wana miwah gunung. Gumi utawi jagat raya puniki mapaica panugrahan. Sakadi sandang sané mawit saking kapas, pangan sané mawit saking pantun, miwah papan sané mawit saking taru. Taru miwah kapas puniki kadulurin antuk toya, tanah, miwah sadagingnyané sané kapanggihin olih Ida Sang Hyang Widhi. Indayang kayunin sareng-sareng. Yéning makasami daging puniki kaicalan, majanten i manusa, beburon miwah entik-entikan nénten prasida maurip utawi padem. Punika mawinan, ngiring, ngiring mautsaha, manut kasidané laksana miwah manah sané wénten ring angga suang-suang, anggén ngamecikang tur nglestariang wana miwah wewidangan palemahan iraga. Ida dané sareng sami, yéning kamanah antuk titiang tamu, menawi ten nénten banget titiang sisip maridaksanayang saparikrama anaké makerti sakadi petapanipun I Punyan Biu. Ipun I Punyan Biu, sakantené ipun mayasa miwah makerti, yéning durung kantos mijil woh, ipun durung misadia lascarya pacang padem. Yadiastun kasepet, kabalbal, wékipun ugi pacang tumba ambatanipun malih sané misadia pacang numbuhang woh. Sakadi asapunika petapanipun I Punyan Biu. Yéning iraga mangkin makerti wau samatra, raris mangkin mangda mapikolih laba numpuk anggén kasugihan. Janten iraga pacang kakasorang olih kertinyané I Punyan Biu. Nénten kéhkéh makayuné. Iraga sané madué tri pramana, kakasorang olih tetanduran sané wantah madué éka pramana. Punika mawinan, ngiring, ngiring mautsaha manut kasidaning laksana miwah manah sané wénten ring angga suang-suang, anggén ngamecikang tur nglestariang wewidangan palemahan iraga. Ida dané sareng sami sané dahat wangiang. Saking manah teleb miwah sutindih ring kawéntenan wana miwah wewidangan palemahan, mawinan titiang purun matur pakéling sakadi puniki. Wana miwah wewidangan palemahan madué kautaman. Minakadi méru ri pantaraning gunung. Minakadi Sang Hyang Surya ri pantaraning saluiring saluir téja. Minakadi amerta ri pantaraning sang maraga toya. Minakadi Wisnu ri pantaraning purusa miwah minakadi Arundhati ri pantaraning pradana. Inggih, Ida dané sareng sami sané dahat wangiang. Yéning cutetang titiang atur pidartan titiang inggih punika. Kapertama, iraga sareng sami mangda prasida nujur, moksartham jagadhita ya ca iti dharma, malarapan antuk nyamertiang kahuripan sekala miwah niskala ring manusané sami. Inggih punika, prasida nglestariang wana utawi alas, gunung, miwah wewidangan iraga sareng sami mangda prasida mamiguguh pidabdab nangun wana kertih. dané sareng sami sané dahat wangiang titiang. Wantah kadi asapunika prasida antuk titiang matur ring rahinané mangkin. Saking Badung ka Mangupura nunas amet ring wétan. Kirang langkung titiang nunas pangampura antuk tamet titiang kalintang. Om Santi, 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 Om. Inggih, ida dané sareng sami sané wangiang titiang, punika diwau sampun kapiarsiang sareng-sareng pamilet sané ngamolihang nomor undian. Sané mangkin jagi kalanturang antuk pamilet sané ngamolihang nomor undi pitu. Yéning sampun sayaga, galah katur, inggih, durusang medal. Matur suksma, titiang majeng